Fuglarnir eru töfrandi og vekja oft undrun manna, en undrunin er einmitt ein algengasta tilfinningin sem fólk upplifir gagnvart náttúru Íslands. Þessu hefur Guðbjörg Rannveig Jóhannesdóttir, doktorsnemi heimspeki, komið stað í rannsók sinni á fagurfræðilegri upplifun á náttúrunni. Ég vil skoða reynslu fólks, bara beina reynslu fólks af íslenskri náttúru og ég tók svona tvær landslagsgerðir sem dæmi sem eru svona einkennandi fyrir Ísland en eru sjaldgæfar annars staðar og það er sérst jökla landslag og háhita landslag. Og það sem er einkennandi fyrir upplifan í fólks af þessum landslagsgerðum, það er svona ákveðin undrun og svona og líka upplifun af hinu háleita eða þessu blæm. Það sem að fólk svona finnur fyrir smæð sinni og sér einhvern veginn eins og ógnar krafta náttúrunnar og hvernig þeir móta landslagið og ímyndunarafli á líka mjög stóran þátt í upplifuninni. Það sem að sérst, vegna þess hvað er sýnilegt í landslaginu og hvernig landi mótast og þróast að þá vekur það upp svona ímyndunarafli hjá fólki og það fer einhvern veginn að sjá fyrir sér þessa rosalegu krafta. Og ég held að það sé líka svolítið sem að er ástæðan fyrir því að fólk er svona spennt fyrir þessu erlendis frá. Þetta er eitthvað sem þú sér mjög sjaldan í heiminum. Svona þannig rosalega sýnileika þessa afla sko ís og elds. Þannig að það er kannski eitthvað sem er svolítið sérstakt við fagurfræði íslenskur náttúru. Að upplifa fegurð í náttúrunni og það hafi eitthvað svona áhrif á mann og sem mann er mikilvæg reynsla. Ef það er ekki til eitthvað svona tungumál til þess að ræða þetta af alvöru, að þá verður þetta minna aðgengilegt fyrir fólk að taka sér sett eitthvað mark af þessari reynslu og hún hafi eitthvað gildi fyrir okkur og skipti ykkur máli. Það er eiginlega þess vegna sem ég held að skipti mjög miklu máli að rannsaka þetta til þess að bara gera fólki grein fyrir því hversu mikilvægt þetta er og að það sé hægt að tala það alvarlega að það sé ekki bara einhver svona þessi vola rómantískur og finnst rosa gaman að horfa á fegurð í náttúrunni og það skiptir engu máli. Þú veist að þetta sé eitthvað sem að skiptir okkur mjög miklu máli.